Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Amin Musa mapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika lero atsekulira msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo okambirana za dongosolo la zachuma cha boma ya chaka chino mpaka chaka chamawa. Unduna ona za mtengatenga watsekulira mlatho watsopano omwe aumanga pa mtsinje wa Lilongwe. Ndipo munkhani za masewero mphunzitsi wogwirizira wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chirwa wati akuchita nawo ntchito yopeza osewera atsopano ku timuyi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati ndi okhudzidwa ndi kuchuluka kwa maulendo a dziko muno a nduna za boma ndi achiwiri awo. Malingana ndi kalata yomwe mlembi wa mkulu wa boma a Justin Said alemba, iwo akukumbutsa nduna za boma ndi achiwiri awo za ndondomeko za boma makamaka zoteteza chuma. Mkulu ona zofalitsa nkhani mu ofesi ya mlembi wa mkulu ndi nduna a Focus Maganga atsimikiza za kalatayi. Kalatayi yati kuchuluka kwa maulendo kukutenga gawo lalikulu makamaka la chuma kotero ati Profesa Mutharika walamula kuti kuyambira tsopano lino nduna zonse za boma ndi achiwiri awo aziyenda ulendo umodzi wokha pa mwezi uliwonse, ndipo pakakhala ulendo wina ofunika kuposerapo adindowa azitenga chilolezo kwa mtsogoleri wa dziko lino asanapite ku ulendowo. President Professor Arthur Peter Mutharika lero atsekulira msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo okambirana za dongosolo la zachuma cha boma la chaka chino mpaka chaka chamawa. Malingana ndi chikalata chochokera ku nyumba ya boma chati Professor Mutharika akuyembekezeka kufika ku nyumba ya malamulo 10 koloko mawa uno. Pakadali pano olemba nkhani wathu Chisomo Break ali mu mzinda wa Blantyre komwe akumva maganizo pa chiyembekezo chomwe ena mwa anthu okhala mu mzindawu ali nacho. Lachisanu ndi tsiku lapamwamba kwambiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika omwe akhale akufotokozera dziko la Malawi satane wa momwe ayendetsere dziko lino kuyambira tsopano mpaka chaka chikubwerachi. Ndondomekoyi yomwe imatchedwa kuti State of the National Address ipereka mpata kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti afotokoze satane wa momwe ayendetsere dziko lino makamaka pa nthawi ino pomwe amalawi ambiri akhala asakumva bwino chifukwa cha zovuta zimene zilipo chifukwa cha mavuto azachuma. Tili mu mzinda wa Blantyre komwe tikumva maganizo a anthu pa mfundo zikuluzikulu zomwe akufuna kuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika afotokozera Malawi. Chiyambi chomwe angeke mu mfundo zawo chiyambi chikhale kumbali ya chimanga kuti atiganizira Malawi fifo tife ya Malawi makhopi ya nsima. Ne mfuna kuno zoti atiganize kumbali ya chimanga inde kuja kwakukulu apangakale akasika ndipo pano pachikugula big 55. Wabe ina akasoti chisike kuti anthu ena amene asangakwanisa kugula big 55 adani akwanise pa mtengo oti atiganizira Malawi. Kumbali ya chitukuko pa project ena mune boma linayamba mbuyo muja ena naima ena akupitirira topachiko meji yazo zisaime ndiye kuti dziko lizakhala bwino kwambiri. Kumbali chitetezo, kumbali ya umoyo wa anthu, zipatala, masenzentazi imakupanga zinanazi zabwino kwambiri. Oti wewe aboma lati asinikire masenta zilamina jawo dziko sikhaji modzi pa mathatemu yawo. Zimene tikuona kuti ayike kwambiri muziko mwathu muno nkhani ndi zokuti kumbali ya maphunziro, chitukuko ngati cha misewu, zipatalamo, masukulu, ya kuphatikizapo pamenepo kumbali ya dongosolo la chakudya ngati nkhani ya njala. Nkhani ya njala mukuziwa zaka zonse zadusazi tinavutika kwambiri ndi nkhani ya njala. Chimene tingathe kupempha kwa president akapita kokakambira nako, a president akhazikitse kwambiri ku nkhani ya fetereza. Tinayankhulanso ndi mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno Amavuto Bamusi yemwe anatifotokozera kuti akufunitsitsa kuti a president apereke satane wa momwe akonzerenso chuma cha dziko lino komanso njira zomwe akhazikitsa zomwe cholinga chake ndikufuna kuchepetsa ngongole zomwe dziko lino lili nalo. Kuonetsa kuti ngongole ya dziko lino limene Malawi ali nalo chifukwa chingongole pano pa ndi chochuluka kwambiri. Ndalama zopitirira 21 trillion kwacha ndi zimene Malawi wakhala akukongola kwa zaka zochepa zapitazi. Ndiye Malawi akhala kuti akuonetsera ndi njira ziti zimene President Mutharika pa utsogoleri wawo odalirika atabweresenso pofuna kuthana ndi chingongole chimenechi kuti pa mapeto pa zonse tikathana ndi izi ndiye kuti chuma cha dziko la Malawi chiyamba kupita patsogolo mopindulira anthu onse, mothetsa umphawi,
komanso moonetsetsa kuti mikwingwirima ya chuma ngati kusowa fuel, kusowa fertilizer, zonsezo tsopano zikhale kuti ndi mbiri yakale. Ndiye koma mbali ina yofunikiranso ndiye kuthana ndi ziphuphu ndi mchitidwe wakatangale, chifukwa chakuti chumachi chikhoza kumalongosoka mbali zimenezi, makampani ndikumachitika, anthu ndikumalembedwa ntchito, koma ngati katangale angapitirire ndi mmene zimakhalira mbuyo muja, ndiye kuti chuma chambiri chizithera kumeneko m'matumba obowoka. Tinamvanso maganizo pa nkhani kuchokera kwa mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino mdziko muno, a Ernest Thindwa. Ukamayankhula ndi amalawi kani m'misika kani maminibus kani m'mabala mmene anthu akukhalapo akamayenda akunena kuti zinthu zasiya kukwera, sikuti zasika ayi mitengo sinasike komano zasiya kukwera chifukwa kumbuyoku asanapera Mutharika somwe zimachitika ngonena kuti siku ndi siku makapeza mitengo yosiyana kumashopu. Panopa pakuoneka ngati zinthu zoti lero kapenda mtengo wina zasintha ndi mbali imodzi yomwe achita bwino kwambiri Mutharika, komanso kusowasowa kwa mafuta agalimoto kwasiya. Inde mafuta akwera amayenera kutero chifukwa vuto lina lomwe limapangisa kuti mafuta azisowa chachona kuti magwiza pa mtengo wosika, ndipo mafuta ambiri amapezeka m'maiko amene timandikana nawo chifukwa kunongo anali ochipa, tikagula anthu amakagula nikagulisa kunja chitake mafuta amasowa nde akwera. Komano mwino wake ndiona kuti anthu sakukhalanso padezera kuthamangisa kapena kuyang'ana mafuta, mbali imeneyo achita bwino ndithu kuchepesanso maulendo oyendayenda, kuchepesanso aledi amboma, komanso kupangisa kuti nthambi za boma zisamaononge ndalama chisawawa ayikadondomeko zake. Malinga ndi mfundo zomwe anthu okhala mu mzinda wa Blantyre akupereka, ndichachidziwikire kuti akufunitsitsa kuti mtsogoleri wa dziko lino akambepo kwambiri nkhani zokhuza chuma, komanso akambepo nkhani zofuna kutukula miyoyo ya anthu a mdziko muno. Iwo akunena kuti miyezi inayi yomwe mtsogoleri wa dziko linoyo wakhala ali pa mpando akuona kusintha ku nkhani ya chakudya, komanso momwe akuchitira ntchito zawo za malonda ndi moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nduna yoona za mtengatenga Ajab Muhango yatsekulira mlato wa pansinje wa Lilongwe ndi chitsimikizo kuti boma lichilimika poonetsetsa kuti Malawi akulandira chitukuko chapamwamba komanso zomangamanga zokhalitsa. Ndunayi yati boma layika chidwi ku ntchito za misewu pofuna kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Muhango amalankhula izi pamwambo otsekulira mlatowu ndi misewu yomwe yalunjika pa mlatowu mu mzinda wa Lilongwe. Catherine Banda walemba ripoti ili. Nduna ya za mtengatenga Ajab Muhango anayamba ndi kuthokoza boma la Japan kamba kothandiza dziko la Malawi pomanga mlatowu, pomwe inati izi zikusonyeza ubale wabwino omwe wakhala ulipo pakati pa mayiko awiriwa, ndipo yati ili ndi chikhulupiriro kuti dziko la Japan lipitirira kuthandiza kukuza msewu wa M1. Muhango anati mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anachita zokambirana ndi boma la Japan za mlatowu mchaka cha 2017, ndipo kauniuni wakamangidwe ka mlatowu anachitika ndi kumalizika mchaka cha 2019, ndipo kusayinirana mgwirizano pa ntchitoyi kunachitika mchaka cha 2020. Apa Muhango anati kutsekulira kwa mlatowu kukusonyeza kuti tsopano boma la Malawi latenga ulamuliro osamalira, oteteza ndi kukozanso mlatowu pomwe pangaonongeke, ndipo apempha anthu kuonetsetsa kuti akusamalira bwino mlatowu potsindika kuti ndalama za nkhaninkhani zinagwira ntchito pomanga mlatowu. Ndunayi inati misewu komanso milatho yomangidwa molimba ndiyofunika kwambiri popititsa patsogolo chuma cha dziko kamba kuti imathandiza anthu kufikira madera osiyanasiyana, ndipo yati boma lipitirira kuchita chitukuko cha misewu. Ndunayi yatsindika kuti misewu ingapo ayamba kuyikonza nyengo ya mvula ikatha. Ndinabwera kuno lero kutsatsekula chitukuko chimene m'malo mwa president athu Profesa Arthur Peter Mutharika amene anandituma kuti ndibweretse tsekulire bridge imene m'malo mwa iwo. Ndifokondwa kwambiri chifukwa cha thandizo limene kuchokera ku boma la Japan, chitukuko chimene chofunika kwambiri chifukwa chatithandizira kuti wani mtauni muno mukongole komanso kuyenda kukhale kosavuta. Tikumbukira kuti msewu umene ndi msewu wa M1, msewu waukulu kwambiri mdziko muno, msewu wofunika kwambiri fundi umene umalumikizira dziko lino ndi maiko Mozambique komanso dziko la Tanzania. Choncho pokhala msewu wofunika choncho umafuna nthawi zonse zikhala mu condition yabwino. Ife ndifotokoza kwambiri kudziko la Japan.
wamkulu mu unduna oona za ubale wa dziko la Japan ndi mayiko ena Atakawe Mafuku ati mayiko a Malawi ndi Japan akhala pa ubale kwa zaka 50 ndipo ubalewu ukupitilira kuyenda bwino. Apa iwo ati mlathowu uthandiza kupititsa patsogolo ntchito za malonda mwazina. Pakadali pano mfumu ya mzinda wa Lilongwe Peter Alex Banda yati khonsoloyi yayika ndondomeko zomwe zithandize kusamalira mlathowu ndi misewu ya mu mzindawu. Zimene ndapanga njira yonena kuti aliyense amene apezeke mbali mwa bridge apena mbali mwa msewu akugulitsa malonda ake azipereka ndalama. Ndithokoze a Vendors Association kuti tagwira nanu manja. Ndalama zokwana 20 miliyoni za mdziko la America zomwe ndizoposa 35 billion kwacha ndizo zagwira ntchito yomanga mlathowu. Kuonjezera pa zomwe mlathowu uthandizire, galimoto ndi anthu aziyenda mosavuta pa mlathowu komanso uthandiza kuchepetsa ngozi. Catherine Banda, MPC Lilongwe. Boma lati chidwi chake ndikufuna kuti pasamakhale mwana osiyira sukulu pa njira. Nduna ya zamaphunziro a Bright Nsaka ayankhula izi m'boma la Zomba pomwe amakhazikitsa ntchito yopereka chakudya msukulu zina za primary zomwe zili m'maboma omwe akhudzidwa kwambiri ndi njala. Bungwe la WFP ndilomwe likugwira ntchitoyi. Mese Zamawa wafika ndi ripoti ili. Atafika pa skulu ya primary ya Namadidi ndela la mfumu yaikulu Mlumbe m'boma la Zomba, akuluakulu a bungwe la WFP ndi akazembe amayiko omwe akuthandizira pa ntchito yopereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Nduna ya zamaphunziro a Bright Nsaka anayamba ndi kuyendera malo ophikira phala lomwe ophunzira pa skulupa akulandira. Ndunayi yati ntchitoyi mwazina ikuthandizira masomphenya aboma ofuna kuonetsetsa kuti pasakhale zovuta zolepheretsa mwana aliyense kupeza maphunziro. Tabwera pano zakhazikitsa program imeneyi kuti ana am'masukulu am'madistrict amenewa alandire kudya kuti asasiye skulu azipitabe ku skulu. Chifukwa chakuti ngati ana samadya m'maikomo samapita ku skulu. Pomwe ife aboma tikulimbikitsa kuti ana aphunzire kuti dziko lizakhale pabwino kusogolo. Ndiye ngati sitiyikapo mphamvu pa nkhani yodyetsa anayi ndiye kuti cholinga chathu chophunzitsa ana ku Malawi kuno chikanika. Ndiye ine ndabwera pano kuthokoza ma donors kuti atithandiza chakudya chimenechi kuti nthawi imene makolo alibe chakudya m'makomo ana azipitabe ku skulu chifukwa kusowa chakudya kumalepheretsa ana kupita ku skulu. Kazembe wa bungwe la United Nations kuno ku Malawi Rebecca Adadonto ati maziko a dziko lotukuka ali m'maphunziro ndipo nkofunika kuyika chidwi chochuluka pa maphunziro. Polankhula kazembe wa dziko la Ireland anati ndokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Boma la Ireland ndi lokonzeka kuthetsa njala ku Malawi. Njala imechitika chaka chilichonse tikufuna kusinta zimeneze. Tikufuna kusintanso ndondomeko za ulimi. Ichi ndi chifukwa chake boma la Ireland layamba projekti yatsopano ndi World Food Program imene idzi unika mavuto koma mavuto wo asanachitiko monga okhudzana ndi zokolola. Ndipo poyankhulapo phungu wa derali yemwenso ndi nduna ya zachitetezo a Feston Kaupa ayamikira mabungwe omwe akuthandizira ntchitoyi yomwe ati kulimbikitsa maphunziro. Ngati Zomba Changalome constituency ndinothokoza kupempha boma mu president wa Professor Arthur Mutharika kuti maprogramu amenewa monga amene achitira kuno akapitirire kuma primary school ena. Nzokondweretsa pamene anduna olemekezeka Bright Nsaka anena kuti programu isi kuthera pompano pamene tikupitirira kuti chaka cha 2030 ma primary school onse mdziko lino azakhala akupindula ku programu imene. Ntchitoyi ikhala ikuchitika kwa miyezi 3 m'maboma angapo a mchigawo chakumwera ndi thandizo la ndalama lochokera m'mayiko a Ireland ndi Germany. Mese Zamawa, MBC Zomba. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika lero atsekulira msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo okambirana za dongosolo la zachuma cha boma ya chaka chino mpaka chaka cha mawa. Unduna oona za mtengatenga watsekulira mlatho watsopano
omwe aumanga pa mtsinje wa Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero, mphunzitsi wogwirizira wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chilwa wati akuchita nawo ntchito yopeza osewera atsopano ku timuyi. Popitirira nkhani zathu, nthambi yoona za ngozi zogwa madzidzidzi ya Dodma yatsiriza gawo loyamba lotumiza thandizo la chimanga m'madera ovuta mayendedwe monga Makanjira komanso Lulanga kudzera pa sitima zapamadzi m'boma la Mangochi. Ntchitoyi yomwe yayamba sabata latha ili mndondomeko ya ntchito ya Dodma yogawa chimanga kumanja omwe akusowa chakudya mdziko muno kamba kuti analephera kukolola chakudya chokwanira mu nyengo ya ulimi ya chaka chatha. Owen Mavula ali ndi ripoti. Masiku apitawa, nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma kudzera ku kampani ya sitima zapamadzi ya Malawi Lake Service inayamba ntchito yopakira chakudya kuti itumize m'madera ovuta mayendedwe monga Makanjira komanso Lulanga m'boma la Mangochi ngati njira imodzi yofuna kufikira mabanja omwe akukumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Lero gawo loyamba lotumiza chakudyachi kudzera pa sitima yapamadzi ya Vipya layamba, ndipo sitimayi yanyamula chimanga cholemera matani 340 kukapereka ku mabanja omwe akukumana ndi vutoli m'maderawa. Polankhula pamene amayendera ntchitoyi ku Monkey Bay, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Dodma a Charles Matabwa ati ndiokondwa ndi momwe ntchitoyi ikuyendera, ndipo alonjeza kuti nthambiyi ionetsetsa kuti mabanja onse okhudzidwa alandire chakudyachi m'magawo onse. Munyengo ino ya mvula pamakhala mavuto ambiri, komano ngati boma tikuyesesa kuti aliyense mwali mpulogalamu timfikire. Ndifake tikugwisa ntchito pa madzi komanso pa nsewu. Monga kuno tikunyamuka kupita ku Makanjira pomwe kuli mbali inayo ya nyanja, komanso pali malo ena ngati Likoma timayuzaso maboats ndi zipangizo zina zodutsira pa nyanja, kuliso ku Rumpi komanso Zomba Chisi tikuyesesa kufikira. Malingana ndi bwana mkubwa wa boma la Mangochi a Rodness Mwaka, mabanja okwana 6,836 ndomwe akufunikira thandizo la chakudya m'madera a Makanjira, Lulanga, Hamisi komanso Chirawe, koma ndondomeko yogawa chakudyachi yakhala ikukumana ndi mavuto kamba kakuonongeka kwa misewu. Gawa madera mbiri takwanisa, moti tikunena pano tili pa 65% mene tagwirira ntchito, koma mwina kumene kukhala kukuvuta ndi kwa Makanjirako ndi Lulanga kumene akhala kudandaula kuti chimanga sichinafike mpaka ena nazakamba meeting munja council meeting ndi ife tikudandaula ndi panopa zateka consignment yoyamba kunyamuka panopa tikhala ndi consignment ina yoti titumize chimanga nde tinene kuti aizayenda madera ena of course apo ndi apo pali mavuto koma tiyesesa kuti timalize mnthawi yake. Boma lonse la Mangochi akuti lili ndi chiwerengero cha mabanja okwana 63,602 ofuna kulandira thandizo la chakudya kamba kuti ambiri mwa iwo analephera kukolola chakudya chokwanira mnyengo ya ulimi yapitayi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Unduna wa zaumoyo wapempha makolo kuti apitirire kubayitsa ana awo katemera wa matenda a polio, pomwe undunawu wayamba ntchito ya masiku anayi yopereka katemera kwa ana opyola zaka 10. Mkulu ona zakatemera ku undunawu Dr. Mike Chisenga wati akuyembekezera kufikira ana pafupifupi 1.3 million chigawo chakumwera. Charles Pensulo walemba ripoti. Bungwe lona zaumoyo pa dziko lonse la WHO linalengeza kuti nthenda ya polio yatha mdziko muno. Koma posachedwapa mwana wina wa zaka zisanu ndi ziwiri kumakhetha mu mzinda wa Blantyre wapezeka ndi nthendayi ndipo akulandira thandizo la mankhwala pa chipatala cha Queen Elizabeth ku Blantyre. Izi zachititsa unduna wa zaumoyo kuyamba ntchito yopereka katemera kwa ana osapyola zaka 10. Katemerayu akupereka mu sukulu za primary komanso akuyenda khomo ndi khomo. Titafika kundilande mu mzindawu tapeza kuti makolo ambiri akuloleza anawo kulandira katemerayu. Koma nchifukwa chiyani akutero? Mayi Janet Mbale ndi mmodzi mwa makolowo. Mbuyomo kunagwa mliri wa COVID. Ena amanyalanyaza, ena kukana kumwa mankhwala kumene, ena kulandira kuchirisidwa, ena amene amaopa analuza nazo moyo.
ndiye katemerayo ineyo ndamulandira bwino, ndipo sindikuonaponso vuto lina lililonse chifukwa ndikuziwa kuti mwana wanga watetezeka ku matenda amenewo. Ndipo mmodzi mwa alangizi a zaumoyo kapena kuti HSA pa chipatala cha Ndilande Athamu Chinula ati ntchitoyi yayamba bwino. Imene imakwana chamma 9 kuti naito kuti titalowa m'mamidzimu kuti tikandopereka katemera. Pali magulu ena amene amapita amayenda nyumba kupita nyumba iliyonse timene timati door to door. Pali gulu lina limene linapita ku sukulu kukapanga target ana a 5 to 10 years. Pa nkhani yoti makolo ena amaletsa ana awo kulandira katemera kamba kazikhulupiriro, mkulu woona zakapewedwe ka matenda ku Blantyre a Innocent Mvula anayankhula motere. Siku loyamba zezo sitinakumane nazo, tayenda bwinobwino, tamaliza bwinobwino, koma zezo suti tinganene kuti sizichitika, tikuyembekeza kuti zichitika, koma ifeyo ku Blantyre District Health Office tilokonzeka kuti anthu amenewo tikathe kukambirana nawo. Gawo loyamba la katemerayu lomwe layamba pa 11 ndipo litha pa 14 mwezi uno likuchitika m'maboma Blantyre, Mwanza, Nsanje ndi Tcholo mwa maboma asanu ndi atatu mchigawo chakumwera. Poliyo ndi nthenda yomwe odwalayo amatha kufa ziwalo mkanthawi kochepa, koma malinga ndi akatswiri a zachipatala ndi nthenda yopeweka kudzera mukatemera. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Bungwe la National Registration Bureau NRB lati gawo loyamba la ntchito yolemba ana omwe ndi osakwana zaka 16 yotchedwa National Birth Registration Campaign yayenda bwino. Ofalitsa nkhani ku bungwe la NRB Norman Flatira ati ntchitoyi yomwe imafuna kufikira ana oposa 1,100,000 yakwanitsa kulembetsa ana 1,064,000. Aflatira akufotokoza. Ntchito yolemba ana amene ndi osakwana zaka 16 zakubadwa kapena kuti National Birth Registration Campaign pa Chingerezi, imene gawo loyamba inachitika m'maboma a Chitipa, Likoma, Dedza, madera akumudzi m'boma la Blantyre komanso m'boma la Machinga. Ntchito iyi tikhozonera kuti yayenda bwino, tinayamba pa 26 January kumaliza pa 4 February, yayenda bwino kwambiri. Anthu amapita m'maboma kukalembetsa kapena kuti m'masenta kukalembetsa, ndipo zonse zinayenda bwino. Pamene tikulankhula pano, marecords amene afika kuno ku headquarters kudzera pa mazina ama intaneti ngopitirira 1,064,000. Chomwe ndi chiwerengero chokwana pafupifupi 94% kutengera ndi target imene tinali nayo mu gawo loyamba la ntchito imeneyi. So tikhozonera kuti zinthu zayenda bwino, nkhalasi kukhoza 94 pa 100 ndekuti imene distinction. Ifeyo tikhozonera kuti tachita bwino mu gawo limeneli, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti kupitirira gawo lachiwiri zinthu zipitanso patsogolo. Mphunzitsi wongogwirizira wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chirwa wati akuchita nawo ntchito yopeza osewera atsopano ku timuyi. Chirwa wati ngati timu akufuna akhale ndi timu ya mphamvu, ndipo ndi chifukwa chake timuyi yagwirizana kale ndi timu ya Karonga United zotenga katswiri wawo ochinga pagolo Maclean Mwale. Achirwa ati nawo Achirwa ati ali nawo pa mndandanda wa aphunzitsi omwe alembera ntchito ya mphunzitsi wa timuyi. Praise Majawa analankhula ndi Achirwa. Kale maplayers amene ali high quality chifukwa kuti Bullets timu ya pamwamba ndi timu yaikulu. Choncho tayesapo maplayers ena amene atengedwa mbuyo tinaona kuti mwina quality yawo sinali yofikira pa mlingo wa Bullets. Choncho ndikuti pasukulu panoka kuti tikhavasa ndikapo tione kuti madera tamene tingati kulimbisa ngati mamba amene tifuza zomwe mapanga kuti kumenya tikasasizonera kuti makhavasa ndikupanga analyze imene sizonera lili ndi mayi azena amene tachitira nde decision imatapangidwa kuti kodi pagolo kapena kumbuyo kapena tachita bwanji madepartment osiyana-siyana. Choncho maganizo amene amene tikukambirana kuona mmene performance yawo zawo komanso behavior ya maplayers
yakhalira sizomeneyo so ndi zinthu kalimene zozo zimene zimasa kupangisa kuti mwina atione kuti tipange bwanji. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mauno koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika lero atsekulira msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo okambirana za dongosolo la zachuma cha boma ya chaka chino mpaka chaka chamawa. Unduna ona za mtengatenga watsekulira mlatho watsopano omwe aumanga pa mtsinje wa Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero mphunzitsi wogwirizira wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chirwa wati akuchita nawo ntchito yopeza osewera atsopano ku timuyi. Muthanso kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Amin Musa, makoma nonse. Mawa bwino kwa nonse ndi nthawi ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu ya mphamvu kupitirira maka madera apakati kumpoto komanso mbali mwa nyanja ya Malawi. Izi zili chonchi kamba kadera lobweretsa mvula lotchedwa ITCZ limene lidakali ndi mphamvu pa dziko lathu lino. Kote mmawa uno tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino pomwe kunzuzu ndi kulilongwe kufundirapo ni madigiri okwana 17 koma kuchigwa cha mtsinje wa Shire kufunda ni madigiri okwana 24. Tiyembekezereso nyengo ya mitambo madera ambiri a dziko lino. Mvula ya mabingu komanso ya mphamvu madera ena ikuyembekezereka maka chigawo chapakati pepere mwa nyanja ya Malawi komanso kumpoto kwa dziko lino. Ndipo masanawa tiyembekezere nyengo yotentha madera ambiri a dziko lino pomwe kumangochi kutentha ni madigiri okwana 29 koma kwa Ngabu ndi Kusanje kutentha ni madigiri okwana 36. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu maka madera a chigawo chapakati mpepere mwa nyanja ya Malawi komanso kumpoto kwa dziko lino. Zikomo poonera za nyengo munali ndi ine Charity Mapondo. Kalani ozindikira dziwani za nyengo. As we remember the life of late Pastor Dr. Ron Henry, MBC wants to bring back your memory of him through a special edition of Speak Out, hosted by Emmanuel Twala and Angel Chima. Is to see the nations worship. Don't miss it this Friday at 2 p.m., Sunday at 2 p.m., and Tuesday at 3 p.m.